Segner, mo ena Gregorio, koz ar sa ta, je n'en peux plus, mo nepli kapav. Mo pa kapav apresie mo bann McNuggets trankil. Ki'nn arive la? Qu'est-ce qui s'est passé, mon petit champion? Demann mwa li, dir li mon ti sanpion, dir li enn sanpion pous dan labou, wi. Mais en fait, ce qui s'est passé, Mo dir twa ki'nn arive, mwa, kouma tou zedi, mo pe donn kour yoga dan sant, trankil. E sa Rita pe fatig mo latet avek sepa ki lotis, li pa pe kapav fer, bref. La n'est pas la question. Non, mo gagn enn call, kisannla call mwa to krwar? Lekol call mwa, kifer to krwar? La mwa, mo bizin pik mo zip dan mo lerin, mo bizin al rod to espes sanpion la. Demann li kifer? Kifer? Dir li reponn. Mais en fait, ce qui Misie pe fer biznes dan lekol, pe vann so kaye devwar 1000 roupi. Sa, li gagn. Mais en fait, ce que tu comprends pas, tu es close-minded. Moi, je suis businessman, moi, hein. L'école, c'est trop overrated, ça. Eta, kan ou fer biznes, fer li bien, tou so klas net inn fail parski devwar la pa bon. E mo nepli kapav ar li, mwa, to kone, mo pou al pran enn zafer pou mo manze, parski mo tansion pe monte. Mais maman, tu pars là. Prends un Happy Meal pour moi, il y a Spider-Man. Ena pa Spider-Man dan Happy Meal? Wi. E, to pa'nn gagn 1000 roupi avek to bann zafer antreprenarya, to enn antreprener, twa. Ale, al aste to Happy Meal tomem avek to tonton laber. Mo pran Happy Meal. To gagn laraz!